Nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Kuv los qhia ib qho uas me me ais xwb na yom. Yog ib qho easy way to like ua cov ncuav no na. Nej xav tso uas txiv tsawb rau hauv plawv los tau, ho tsis tso los tau na cov ncuav no na. Ces ib co mas lawv muab dej thiab muab coconut milk thiab muab sugar coj los nyoj nyoj ces lawv mam li nchuav txhuv rau lawv mam do na. Tab sis qhov no mas yog ib qho kuv ua yooj yim xwb. Kuv tsis paub tej zaum tej tug yeej txawj ua thiab tab sis kuv lam ua li kuv qhov ve tub nkeeg ua no yom. Koj muab cov txhuv tsau ces muab cub na, cub yam li cov mov koj yuav noj. Ces koj muab cub tas ntawd ces koj cia muab tso rau hauv no ces koj nchuav ib qho sugar rau ces koj nchuav coconut rau xwb. Koj muab nchuav coconut zoo li no xwb na. Li no xwb na, ok. Koj nyiam ntau los nchuav ntau, kuv twb nchuav ntau heev, qhov no kuv ua for example rau nej saib xwb na. Muab nchuav no ces koj muab do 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 kom uas nws sib ntxaum no ces muab cia na, muab cia li 30 nas this tej no na ces koj mam li muab coj los puab na. Ces yeej tau noj li xwb. Kuv mam li ua rau nej saib seb ib chim zoo cas na, mam coj nej nrog kuv puab thiab cub tib si seb thiab thaum noj seb zoo cas na, seb puas qab thiab seb ua puas tau noj thiab. Ok, kuv muab nws cover li no na yom, kuv muab nws qhov no cais tau coj los npog li no na. Ces muab cia li 30 nas this na. Li uas tam sim no yog 4 moos 30 ces li 5 moos xwb zoo cub na, ok. Yog ntawd ces kuv yuav mus ntsis nplooj na. Ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws na, kuv cov nplooj yog kuv de kiag nraum uas qab sib taug xwb na yom. Puas tas kuv tus txiv mus de ces kuv tsis qab mus thaij nws na, tab sis mas cov nplooj tshiab tshiab tas zog li. Tag peb daim na, ok. Tab sis tsis txaus na, rov qab tuaj txiav daim no na. Txiav daim no ntxiv, siab dhau. Txiav. Kuv xav txiav daim no tab sis kuv txiav puas tau li. Txiav daim no ntxiv na. Txiav daim no mus puab ncuav na. Coj mus ua, coj mus ntsis soj. Ntsis os. Ntsis kom ti nkaus puag nrad. Ntsis tsawb puab ncuav no na. Ib qho no na. Kuv twb ntsis daim thib plaub daim no. Ok, thaum uas kuv pais txiav tau cov nplooj tsawb los ces muab ntsis na, muab ntsis tau lauj ces kuv yuav muab cub na. Qaib ntau tsawv na. Koj muab cub no no ces thaum koj cub tag ces muaj muaj hws os ces koj tau muab so rau thiab na. Koj muab cov hws ntawd so kom zoo ces koj mam li los puab lub ncuav thiaj li tsis ntub dej na, ok. Ok, los qhia nej qhwv ncuav na. Kuv qhia nej qhwv ncuav. Nej ua, muab ib daim loj loj li no na, kuv cov nplooj tsawb ces kuv twb coj mus cub tag ces muab coj los so dej tas na, ok. Muab ib daim loj loj li no tsau ua ntej, ces nej mus muab ib daim me me li no na, coj los tso rau nruab nrab ntawm daim loj loj na, ok. Ces nej muab ib qho me uas, qhov no yog roj na, ib qho me roj li no, coj los pleev me me no rau na, kom uas cov mov tsis txhob uas lo daim nplooj na. Ces muab coj los tso no rau xwb. Tias lauj, qhwv tas zoo no na. Ces nplooj tsawb tsis txaus ces qhwv tau plaub lub no ntxiv. Coj pais cub na, ib chim seb zoo cas mam li muab nej saib thaum cub siav os. ntau kawg li na. Nyob ze ces tuaj nrog kuv noj na. Kav kav ib hnub no hwv si lawm xwb es li no na, ok. Yog leej twg txawj ua no ces pab comment hauv qab es qhia kuv ua thiab na. Ok, ua ntawd na peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus na. Yog leej twg ho xav saib kuv ua ntxiv thiab, xav saib kuv noj ub noj no thiab no los pab tiv tas kuv na, ok. Ok, bye. Sib ntsib os, sib ntsib dua na, ok, sib ntsib dua rau lwm daim clip video na, ok.